Good afternoon. Yes, dati napasamak nga aksidente di June 7 at about 3:30 AM ijay Barangay Tabug. Na dati ti-involved nga vehicles dito ikat may sa tricycle and may sa nga motor. Na daytoy tricycle kat nagtulod iti pasahero jay MSU twin gate di habang agsubsubliso na adamat ti may sang motor nga napaspas ket naala na jay line iti tricycle so tiga po nang nag-head on collision da nga duwa. Ket nagresponde mo ti PNP ken BFP ket dagos naipan na hospital ngem dead on upon arrival dagi jay duwa nga both drivers. Awan mo ti under influence of liquor kada pa. Awan mo ti under of influence to liquor kanyada. Jay lugar mo't adda mo ti silaw ngem antay nga mo nga apay nga naala daytoy motor jay linya jay tricycle iso nga na nagbinanggada. Sir, DJ naka-motorsiklo, nakasuot ka di sir iti protective gears. Daytoy naka-motorsiklo kat awan ti suot ng helmet kan awan mo ti suot ng electorized vest. How about DJ naka-tricycle sir, naka-reflectorized vest ba? Jay tricycle awan mo ti suot ng reflectorized vest nga madati dati license na kan nakasilaw mo ti motor na. Both nakasilaw mo ti motor da, jay luganda. On collision kas lang yes. Head to head nga duwa including jay duwa nga tao kon jay duwa nga motor. So nga napigsa talaga jay impact da. Sir, di ba nga lugar kat may bigbilang ka di mga accident prone area? Hanmat nga jay kahabaan ti ko jay katidugan ti highway adda ti mapaspasamak nga aksidente nga hanmat nga ma-consider nga prone area da jay. Adda ti silaw na. Sir, after nga napasamak man dito, yun ada iti apil natin sir kada iti different motorista tapos naligas-ligas ada iti pagkumpanalutan da sir. Yes, no ako man agmaneho tayo o agbabiyahe tayo tigas jay nga oras at medyo tayo i-observe tayo jay defensive driving, especially jay pagsuot ti helmet, reflectorized vest, and lalong-lalo niya jay i-avoid tayo jay overspeeding. Tapno kas nakat hanmanan nga mapasamak jay kas jay nga insidente. Dahitoy adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.